Moldes es una banda que tiene 3 discos de larga duración, como se decía antes, que se inició en 2010 y que ha hecho ya en esa etapa de su carrera que lleva casi más de una década, 4 giras internacionales y más de muchísimas presentaciones también. Y acaban de presentarse el pasado 24 de marzo en un concierto internacional que es el Treefort Music Festival, para que nos cuente todo lo que viene para la banda y qué cosas están desarrollando en estos tiempos difíciles. Tenemos en la línea a Katia de la Cruz, integrante de Moldes. ¿Cómo estás, Katia? Katia, ¿estás por ahí? Katia, de Moldes. Ay. Katia, sí, estás ahí, Katia. Te escucho. Hola, hola. Te escucho, ahora sí. Ahora sí. Ahora sí. ¿Qué tal? Cuéntanos. Muchas gracias por la invitación. No, gracias a ustedes que son una banda que sigue haciendo música interesante, además que nos representa afuera. Estuvieron en el Treefort Music Festival en marzo, pero van a continuar con la gira. Cuéntame un poco eso, que no lo tengo claro. Sí, bueno, nosotros tuvimos 2 conciertos en el Treefort Music Festival, que es un festival que se desarrolla que se lleva a cabo en Boise, Idaho, y convoca a más de 400 bandas a nivel, bueno, local y también internacional, ¿no? Uh-huh. Luego hemos viajado hacia Seattle, donde hemos tocado también en otro festival que se llama Freak Out Weekender, y hemos tocado en varios foros, en varios lugares. Después hemos pasado por Portland y ahora estamos en Spokane, y justo hoy día es nuestro último concierto acá en Spokane. Mira. Hemos tenido 6 conciertos en esta gira. Uh-huh. ¿Y cómo están asumiendo en estos últimos años la carrera? Porque musical, ha sido tiempos en los de pandemia, donde los proyectos se estancaron. Musicalmente, ¿cómo están produciendo nuevos temas? ¿Están produciendo nueva música? ¿O ahorita están solamente en la cuestión de conciertos? Sí, en realidad nosotros venimos trabajando fuerte desde el 2018, nuestra tercera producción, que fue lanzada en septiembre. Y alrededor de esto fue que empezamos a desarrollar también el tema de las giras a nivel internacional. Para esto, bueno, sobre tu pregunta de cómo sostenemos esto y cómo hemos sostenido esto en la pandemia, es que, bueno, postulamos a muchos fondos, postulamos a algunos mercados musicales. Todo fue un poco una cadena de sucesos que nos ha traído este año, el año pasado y este año a Estados Unidos, y definitivamente vamos a regresar pronto porque hay una recepción bastante interesante del público acá, ¿no? Es bastante sorprendente también para nosotros la recepción que hay de este público, ¿no? Con nuestra música. Katia, ahora las bandas son la mayoría independientes, ¿no? Se autofinancian, buscan sus propias, no sé, formas de financiamiento también, de sus auspicios, qué sé yo. No están esperando el llamado de un sello disquero. ¿Esto es bueno o es positivo o negativo? O evidentemente estar con un sello importante también, eso mejora la parte de negocio de la banda? En realidad es una situación un poco, es una utopía pensar en un sello que mantenga una banda o que la haga crecer, ¿no? Eso era, claro, como dices, es algo que se da antes, y sobre todo porque ahora existe el tema de los nichos, de los públicos de nicho. Entonces los artistas masivos, digamos, sí tienen acceso a este tipo de sellos, pero en el caso de bandas como nosotras, que tenemos más públicos de nicho, que también es importante y también es una fuente de ingreso y también se puede sostener, ¿no? Con este tipo de públicos, es mejor sí buscar la sostenibilidad a través de, no necesariamente de auspicios, porque los auspicios también son marcas y empresas y tal, sino estrategias, ¿no? Estrategias de venta, de marketing, de merchandising, estoy convencido que los
cantantes jóvenes y las bandas jóvenes ya tienen que saber que deben verse, no necesariamente decir por mi voz y mi talento voy a triunfar en esta industria, tienen que verse así como tú dices, en un todo, ¿no? Ver nichos, ver marketing, ver imagen, ver cómo financiarse, no necesariamente a veces los grandes talentos están triunfando, hay gente que de pronto le dan la oportunidad y ahí desarrolla otro tipo de situaciones y elementos que le permite estar en esta industria. Katia, éxitos entonces, porque ya nos tenemos que despedir y tengo que recibir a otra invitada, pero éxitos en esa gira. Muchas gracias por la invitación. Gracias, Katia de la Cruz, fundadora de Moldes.